Avek pandemi ki pe bat plin dan lemond ek dan Moris, zordi dan Economic Focus, nou pou get inpe ki bann tretman ki existe pou konbat maladi. Dabor, ena plizier miray proteksion ki pe servi pou protez bann popilasion kont pandemi COVID-19. Premie laliny defans ek defans de lwin ki pli inportan pou lemoman, li res lavaksinasion. Enn lot nivo proteksion, se bann prekosion ki nou pran, par exanp, met mask, lav lame regilierman, respekte social distancing e limit nou bann interaksion piblik. Sinon, pou bann dimoun ki, malgre tou sa, zot tom malad, ena bann tretman ki ape servi. Dabor, kan maladi la pa tre grav, tretman ki nou kone servi kont lagrip, kouma parasetamol, vitaminn C, gargarize, etsetera, li ankor kapav servi. Answit, enn seri bann medikaman ki servi pou bann ka serye. Enn bon parti sa bann medikaman la ankor experimantal, pa ankor fer zot prev, pa kapav ankor prodwir a gran esel pou satisfer tou dimoun, ou ankor ki kitfwa tro ser pou ki legran piblik kapav gagn akse a zot. Me pou lemoman, gran lespwar, se de nouvo medikaman ki finn anonse e ki lemond ena lespwar kapav vinn seki nou apel enn game changer pou donn proteksion kont ospitalizasion e kont lamor. Molnupiravir ki laboratwar Merck inn anonse an oktob e Paxlovid ki anonse par Pfizer sa mwa la mem, setadir an novanm. Nou pou koz lor la dan enn tipe letan, me pou toutswit, nou pou get bann medikaman ki pe servi an se moman pou tret COVID. Ena fluvoxamine, enn antidepreser ki rekonet kouma efikas pou tret bann inflamasion lie ar COVID-19. Me sa medikaman la ena enn kantite lefe segonder, donk so itilizasion li limite. Me dan Moris, kouma ayer, bann pasian ki ospitalize gagn sirtou tretman kortizonn ek tretman antikoagilan. Antikoagilan ki fer? Ebien, pou anpes formasion bann kayo disan swit a bann inflamasion COVID-19, enn kiksoz ki ase kouran. Epi, apre, sa bann maladi kouma COVID la, ouswa mem linflienza, kapav fer enn sistem iminiter enn lekor enn dimoun revolte e atak poumon pasian. Apel sa enn sok siklotonik. Dan ka COVID e osi dan ka linflienza, sa sok siklotonik la kapav provok lamor. Sa problem la, li trete avek bann medikaman kortizonn, tou kalite form. Bann medikaman ki disponib e ki servi dan Moris sou so bann diferan form. Enn lot tip tretman ki done, se bann antikor artifisiel ki ape paret efikas ziska enn pwin pou konbat COVID-19. Enn lexanp, se imdevimab. Plasma, ki kontenir bann antikor. Plasma bann dimoun ki deza infekte osi servi pou tret pasian. Sinon, an se moman, de medikaman ki pe itilize atraver lemond, nou tann li souvan, tocilizumab, ki zisteman protez pasian kont reaksion sistem iminiter, kouma nou ti dir taler la, epi deziem medikaman, li paret ki boukou personalite, notaman ansien Premie Minis Navin Ramgoolam, me osi Prezidan Lamerik Donald Trump inn servi, se Remdesivir. Mem si pa tou resers ki konfirm lefikasite sa medikaman la, sertin inn demontre ki li kapav diminie risk mortalite kot bann pasian ki lor vantilater. Li paret ki Lenn ek Lamerik an se moman ti fini aste laplipar bann stok ki disponib lor marse. Dan Moris, lotorite inn anonse sa mwa la mem ki'nn pas komann Remdesivir e Tocilizumab. Me sesi di, kan ou get sif dese dan lemond e dan bann pei ki pe servi tou sa bann medikaman la, li paret kler ki zot linpak pou redwir mortalite li limite. Se pou sa ki pe servi plito enn koktel bann tretman dan bann ka maladi grav. Me malerezman, kouma ou kone, zot pa touletan efikas a Moris kouma ayer. Zordi dan Moris ena enn medikaman ki pe donn lespwar. Se Favipiravir, swa Fabiflu, kouma laboratwar Glenmark apel li. Sa medikaman la finn aprouve par regilater indien e valer dizour, sa mem medikaman ki pe vande plis dan Lenn. Li osi disponib dan Moris e li relativman abordab. Enn bwat kout anviron 1700 roupi. Minister Lasante dir ki sa medikaman la disponib dan bann lopital. Flabiflu selman, li pa efikas kont bann form grav COVID-19. Me laboratwar Glenmark sit bann letid ki montre ki li tre efikas pou anpes bann sinptom deteryore e vinn grav. Me par ayer, kouma mo ti pe dir ou taler la, dan lemond, se sirtou Molnupiravir laboratwar Merck ek Paxlovid de Pfizer ki finn fer resaman aprouve par bann lotorite lasante an Erop e Ozetazini, se sa de medikaman la ki pe fer le buzz. Bann tes klinik a gran esel montre ki zot respektivman 80 ek preske 90 poursan efikas kont COVID-19. Selman, dokter dir ki sa bann medikaman la pa vinn ranplas vaksin. Konprime anti-COVID, li pa servi pou anpes dimoun malad, me li'nn fer pou tret bann dimoun ki'nn deza malad. CEO Pfizer, Albert Bourla, dan enn deklarasion, dir ki swazir pou pa fer vaksin, li enn erer trazik. Toulede konprime, Paxlovid e Molnupiravir, kout relativman ser. Tretman dir 5 zour ek enn tretman kapav kout ziska 30 000 roupi. E anplis, ena problem disponibilite. Se bann konprime ki aster la pe koumans fabrike e ki pou disponib lor marse selman lane prosenn. Ankor enn fwa, kouma dan ka vaksin, li paret ki bann pei devlope pou akapar bann premie stok. Selman enn bon nouvel. Laboratwar Merck ek laboratwar Pfizer dir ki zot inn fini sign bann kontra pou ki bann lezot laboratwar atraver lemond kapav fabrik sa bann medikaman la. Lobzektif, rann zot aksesib a omwin lamwatie popilasion mondial. Dan enn lartik ki'nn paret dan Business Standard dan Lenn, li paret ki sis konpagni indien inn koumans prodwir Molnupiravir e pou prodwir li dan anviron 100 diferan pei. Lotorite Moris sa semenn la anonse ki an desam pou gagn livrezon 30 000 bwat Molnupiravir, enn version zenerik ki pou kout anviron 2000 roupi enn bwat. Enn bon nouvel. Par kont, Paxlovid kapav pran plis letan pou vinn lor marse, enn medikaman ki prodwir sou lisans. Reste à savoir maintenant ki kantite sa bann medikaman la pou efikas, ki bann lefe segonder sa bann medikaman la pou ena, e ki kalite bann version zenerik Molnupiravir ek Paxlovid pou efikas. Eski zot pou vremem sa game changer ki nou pe dir la? Se sa lagrann kestion. Demin, nou pou abord enn lot kestion tre inportan. Kouma pandemi pou evolie e kouma li pou fini? Kan lemond pou kapav repran enn lavi normal? Donk, mo donn zot randevou a demin.